Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, bengket ka me kita ku bas PA bas minggu enda. Si buat kami bas Mazmur pasal 1 ayat 1 seh 3, e me kap ibuat i bas bahan PA Mamre nari. Mari ras kita ertoto. Ajari kal kami Tuhan alu KesahNdu si Badia, gelah iangka kami kebenaren Tuhan nandangi geluh kami. I bas gelar Yesus kami enggo sikap megiken kataNdu. Amin. Mazmur 1 ayat 1 seh 3 bagenda nina kata Tuhan, "Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus. Sangap ia i bas kerina pendahinna." Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas minggu enda e me kap palas kemalemen ate. E maka arah Mazmur enda mari erlajar kita arah model pendekatan baca gali Alkitab, apa yang kubaca, apa yang kupelajari, dan apa yang menjadi responku. Si pertama lebe, arah judul enda ikataken kemalemen ate si tuhu-tuhu. Enda si baca kita arah judul perikop enda. Berarti lit kemalemen ate la tuhu. Lit ka kemalemen ate setengah-setengah. Iya. Tapi gelahna tuhu-tuhu kari kemalemen ate si pelajari kita, bage pe si bahan kita bas kegeluhenta, bage pe si aloken kita. Mari erlajar kita arah kai nina bas ayat demi ayat. Ayat si pertama nina, ciri-ciri kalak si malem atena e me kap, la megiken pedah kalak jahat. Si peduaken la ngusih perbahanen kalak perdosa. Si peteluken la erteman ras kalak si megombang man Dibata. Ternyata memang arah enda pemazmur ngatakenca arah apa yang dia lihat, apa yang dia lihat, apa yang dia pelajari, ternyata orang yang mendengarkan pedah kalak jahat, ngusih perbahanen kalak perdosa, erteman ras kalak megombang, mulai dari awal proses sampai akhir dari kehidupan orang tersebut, sudah dibuktikan mereka tidak hidup dalam kebahagiaan. Enda kari banci sipelajari lebih mbages kal. E maka si peduaken, ciri-ciri kalak si malem atena e me kap matuhi undang-undang Tuhan. Bage pe ngukurisa suari ras berngi. Karena mereka mempercayai Allah itu adalah sumber daripada kebahagiaan itu. Allah itu adalah pemberi daripada kebahagiaan itu. Berarti orang yang menyenangkan hati Tuhan, orang yang mematuhi perintah Tuhan, mereka akan mendapatkan kebahagiaan itu. Bagem keyakinan pemazmur. E maka ibahanna analogi kalak si ermalem ate enda i bas analogi sebuah batang kayu. Batang kayu e turah i tepi lau anak. Batang kayu si turah i tepi lau anak e, dia akan terus bertumbuh, daunnya hijau, ula melus, bage pe erbuah i bas paksana. Artina, batang kayu enda la terjeng hidup i jenda igambarken pemazmur. Ternyata orang yang berbahagia itu adalah orang yang hidup dan bermakna. Lang dekam lit ka nge asal nggeluh. Banyak juga sa pohon itu asal hidup. Bulungna mungkin beberapa daun, buahna mungkin beberapa buah macam ka. Tapi jenda ikataken makana ia bali ras batang kayu si turah tepi lau anak, tercukupi nutrisi kegeluhenna, seh maka ia pe mampu memberi kehidupan. Bermakna. Bulungna tempat orang berlindung, tempat burung-burung bersarang. Hinggap yang mendapatkan keteduhan. La terjeng e ngenca iberekenna buah. Buah e la terjeng man bana ngenca gunana. La terjeng ia jadi pohon ngenca, tapi semua binatang bisa menikmati. Manusia pe banci menikmati buahna e. Artina memang i jenda igambarken kalak si malem atena nggeluh, la terjeng nggeluh, tetapi ia bermakna man kalak si deban. Jadi, alu kata si deban, apa yang kupelajari? Ipelajari kita si pertama lebe bagenda. Kemalemen ate e lit dua faktor kepeken ituriken pemazmur jenda. E me kap faktor eksternal lebe. Faktor eksternal e me kap nina ikataken jenda e me kap ia tidak mendengar bujukan arah pemegita megati kita enda nggeluh malem ateta ras labo. Arah pemegita. Apa yang kita dengar, dan ketika kita sudah mendengar itu, kita melihat, kita memikirkan. E maka nina jenda ndai, la megiken pedah kalak jahat, sebab engkai kemalemen ate tangtangna kal, bage pe si la erbanca malem ateta, e maka kai si begiken kita. Kai si begiken kita. Melala kal bas kegeluhenta enda lanai ateta malem nggeluh, erkiteken kai si begiken kita. E maka perlu kita fokus. Terkadang kita erkiteken kai si begiken kita enda ndai, em si dalanken kita tanpa kita saring, membuat kita hidup asal hidup bahagia. Asal hidup bahagia, asal hidup puas, asal hidup tentram. Tapi kita tidak memikirkan apa yang kita lakukan untuk mendapatkan itu. E maka melala jelma memakai narkoba. Kenapa? Karena dia mendengar narkoba itu bisa menyelesaikan masalah. Lanai kam stres. Oke. Kai nari, carilah sebanyak-banyak mungkin harta. Karena dengan harta itulah engkau akan menjadi manusia yang berharga, dihormati, dan segala macam bisa kau dapatkan. E maka dengan berbagai cara dia melakukan itu. Pemegina. Pemegina. E maka, ya, jangan engkau hidup dalam penderitaan. Janganlah hidup dalam kemiskinan. Janganlah hidup di dalam sakit penyakit. Yang menjadi persoalan, adakah manusia yang hidup tanpa pergumulan? Adakah manusia hidup tanpa permasalahan? Lit nge kap idahndu jelma enda sehat seh atena. Lit nge idahndu jelma enda pagi, la ia menderita sepanjang hidup. Tapi erkiteken bage me si begiken kita, kita berjuang untuk melepaskan itu semua. Tanpa kita sadari sebenarnya itu adalah bagian dari hidup kita. E maka nina jenda, la megiken pedah kalak jahat. Kalak jahat e berarti dia mau menutupi sebuah kebenaran. E maka situhuna jenda, fokuslah, bage me nina pemasmur. Fokus. Sebab engkai adi enggo begikenndu, akan pasti kam usih dia. Em ayat 2 nina ndai, usihndu kalak perdosa. Adi enggo usih, enggo kita menjadi perencana pada akhirnya. Megombang man Dibata, erteman. Erteman ras kalak megombang man Dibata. Artinya dia akan menjadi seorang perencana pada akhir. E maka hati-hati dengan apa yang kita dengar. Si erbanca lanai pagi malem ateta nggeluh. Kekelengen ni Tuhan. Enda kuakap menjadi sebuah persinget man banta. Fokuslah kepada apa yang Tuhan katakan, bukan apa yang orang katakan. Sebab kai kataken Dibata tentang kebahagiaan berbeda dengan apa yang orang katakan tentang kebahagiaan. Adi jenda nina Dibata, ciri yang pertama, nina ndai mekap, la kam erteman ras kalak jahat, la ngusih perbahanenna, ras la kam megombang man Dibata. Artina kekelengen ni Tuhan, mari fokuslah. Sebab lit sada kata bijak bagenda, enda pe megermet ka kita. Hati-hati dengan apa yang kita dengar. Lit nina bagenda, ada seseorang yang ingin membangun rumah di tengah hutan, tetapi dia takut terhadap binatang. Hutan e mekap tempat binatang. Tapi dia mau membangun di sana. Supaya apa? Supaya dia merasa tentram, tidak mendengarkan apapun, tapi dia takut dengan binatang. Ini merupakan hal yang mustahil. Ada orang yang membangun rumah di tengah kota, tapi dia takut kebisingan. Sada sisi manusia enda merhat kal nggeluh i bas keramaian, tapi la ka ia merhat megi sora. Itu pun merupakan sebuah kemustahilan. E maka, mau tidak mau, manusia juga hidup berteman dengan manusia. Otomatis dia akan mendengar segala sesuatu. Sebab manusia pada hakikatnya adalah berbicara. Tetapi kita mau semua yang kita dengar itu adalah sesuai dengan keinginan kita. Itu juga hal yang mustahil. E maka fokuslah kepada pendengaran apa yang baik dalam hidup. Em nina pemasmur jenda, karena mau tidak mau, semua dalam hidup kita, pasti kita juga mendengar hal-hal yang tidak baik. Tapi apakah kita mau mengikutkannya? Apakah kita mau mendengarnya? Apakah kita mau mengusihnya? Pilihen bas kita. E maka arah pengalaman pemasmur mengatakan, secara eksternal, godaan untuk mendapatkan kebahagiaan itu sangat banyak. Apakah dengan melakukan kejahatan? Tetapi pemasmur mengatakan, itu tidak. Itu hanya fatamorgana. Jangan asal hidup bahagia. Jangan asal hidup tentram. Jangan asal hidup puas. Karena ketika kita membuat orientasi kepada standar apa yang kita lihat, sebenarnya kita akan gagal. Malem kel ateta bagi kalak, kalak ndai pe la ateta malem bagi dirina. Bage pada akhirnya, Pak. E maka si peduaken secara internal, nina bagenda, "Tapi keriahenna e me kap matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi." Artina kai enda? Pengalaman pemasmur mengatakan, pengalaman geluhna, hubunganna ras Dibata sebagai sumber kebahagiaan e, e me kap salah sada si banci tole mereken kemalemen ate. Di samping kita mpedohi si jahat, la terjeng ndohi ngenca, tapi kita melakukan sesuatu, e me kap kai? Kita mematuhi, nina i jenda e me kap, keriahenna matuhi undang-undang Tuhan. Kai kin undang-undang Tuhan e? E me kap kai si enggo ipedahken Dibata man banta. Kai si enggo ipedahken Dibata. Sebab engkai? Kebahagiaan itu adalah pilihan. Kita mau memilih jalan Tuhan atau kita mau memilih jalan yang lain. Sebab Dibata mereken kebebasan man banta. Memang bas kegeluhenta enda, megermet pagi kita, kebahagiaan itu adalah sebuah pilihan yang harus kita lakukan. Tetapi permasalahan itu adalah instan. Sadar atau tidak sadar kita, perbeben e reh bas kita labo erkiteken pemindonta, labo erkiteken perencananta, tapi enggo reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Oleh sebab itu, permasalahan itu instan bas kegeluhenta. Tapi kebahagiaan itu adalah pilihan. E maka, kedamaian itu juga adalah pilihan dalam hidup kita. Sadar atau tidak sadar, erbansa dame pusuhta, kita yang memilih. Tapi kemarahan itu merupakan hal yang instan. La kap sieteh orat-oratna megati nembeh ateta temanta, nembeh ateta kalak si deban, nembeh ateta pasangenta, nembeh ateta ngenen dirita. Kita tidak pernah merencanakan itu, tapi itu datang dalam hidup kita. Tetapi kedamaian itu adalah pilihan yang harus kita buat. Pilihan yang harus kita pilih. E maka, cinta itu adalah pilihan. Guna ngkelengi dirita, guna ngkelengi temanta, guna ngkelengi Tuhan, guna ngkelengi kerinana, kita harus membuat pilihan-pilihan dalam hidup kita. Kita harus mengatakan, "Aku harus melakukan ini, harus melakukan ini." Sebab engkai? Cinta itu adalah pilihan. Tetapi kebencian itu adalah otomatis. La teteh, kita tidak tahu terkadang apa yang menyebabkan kita membenci seseorang, membenci hidup kita, membenci segala sesuatu. Itu datang secara instan. Tapi cinta itu adalah sesuatu yang harus kita perjuangkan, yang harus kita pilih. E maka, komplain itu adalah instan, tetapi rasa syukur itu adalah pilihan. Melala kal si la bagi ukurta bas geluh enda, mulai pagi-pagi nari seh ngadi-ngadi berngi. Banyak hal yang mau kita komplain dalam hidup. Dan itu terjadi otomatis. Tapi rasa syukur itu adalah pilih. E maka menjadi manusia negatif megati, otomatis. La sieteh megati, kai maka kita berpikir tidak baik. Mengapa kita selalu hidup dalam keterpurukan? Tanpa kita sadari, itu otomatis datang dalam hidup kita. Tetapi menjadi manusia yang positif itu adalah pilihan. E maka jenda pemazmur mengatakan, dia memilih untuk memikirkan siang dan malam. Artinya memang untuk menjadi hidup bahagia, malem ateta, memang kita harus berjuang bersama dengan Tuhan, bersama melakukan undang-undang Tuhan. Sebab engkai? Si la bagi ukurta ndai kerina, baik kemarahan, kebencian, masalah, komplain, negatif, itu tanpa kita sadari terkadang hadir dalam hidup kita. Tapi untuk menjadi manusia yang bahagia, menjadi manusia yang optimis, Menjadi manusia yang penuh dengan cinta, penuh dengan kedamaian, rasa syukur. Itu harus kita perjuangkan. Itu harus kita perjuangkan. Ingat, mungkin tanpa kita sadari, hidup kita saat ini yang kita alami, mungkin itu adalah impian bagi orang lain. Hidup yang kita jalani pada saat ini, mungkin itu dambaan bagi setiap orang. Ya, maka secara internal kita harus mensyukuri. Rasa syukur itu muncul ketika kita mematuhi undang-undang Tuhan. Bage kita pagi ersada ras Dibata, sieteh kai si erbansa malem kita nggeluh. Karena kita memilih yang baik. Adi jenda ikataken nina ndai, kalak si bage bali ras batang kayu. E maka si prediksi pagi, kalak si malem, tandana malem pagi ateta e mekap, dikune kita enda enggo lanai ngukurken dirita, tetapi enggo mulai menjadi berkat bagi orang lain. Bali ras batang kayu ndai nina, erbuah, ternikmati, erbulung, terlindungi kalak si deban. E maka la terjeng kita ngenca, tapi enggo kita erguna man kalak si deban. E maka nina ndai jenda ndai sangap ia i bas kerina pendahinna. Memang benar. Kalak si enggo ersada pagi ras Dibata, enggo idahna kesangapen bas kegeluhenna. Erkiteken kai? Karena dia sudah menjadi berkat bagi orang lain. E maka kemalemen ate si tuhu-tuhu enda ngajari kita bas wari enda. Itu merupakan sebuah pilihan. E maka adi enggo sipilih e, maka la banci lang ngarak-ngarak pagi ulihna. E maka apa yang menjadi responku? Aku responku kebahagiaan, karena kebahagiaan itu adalah sebuah pilihan, maka aku akan memilih yang baik dalam hidupku dan melakukan yang baik. Sebab e me sumber kemalemen ate si tuhu-tuhu. Dia mulai merancang dalam pikirannya yang baik dan melakukan kebaikan itu. Dan ketika dia sudah melakukannya, di situlah letak kebahagiaan hidup. Jadi kebahagiaan hidup itu bukan merupakan sebuah benda, bukan merupakan sebuah tempat, bukan merupakan sebuah konsep berpikir. Tetapi kebahagiaan itu adalah nyata bagi orang yang sudah memulai dari pikirannya, memikirkan kata Dibata, undang-undang Dibata. Bage pe enggo rancangna, kenca enggo rancang dia melakukannya. Dan ketika sudah melakukannya, berdampak. Dan ketika berdampak itulah kebahagiaan sejati. E maka uga maka banci megegeh? Kuan-kuan kami rusur sate Jamal saat teduh jam malam. Enda me merupaken sebuah proses man banta guna ndatken kemalemen ate. Tuhan si masu-masu. Sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 204. Kata ni Dibata sekali perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka je ia ngerana man banta kerina, gegeh i bas geluhku. KataNdu si tuhu-tuhu ras pasu-pasuNdu. Kata kita. Enggo iturikenndu Tuhan uga erbansa maka malem ate kami si tuhu-tuhu. Nindu secara eksternal, lanai begiken kami kalak si jahat, lanai usih kami perbahanenna, ras lanai kami erteman ras kalak si megombang man Tuhan. Tapi secara internal, enggo ipilih kami e mekap matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukuri suari ras berngi. Alu bage, enggo malem pagi ate kami nggeluh. E maka, tanda kemalemen ate enda idah kami pagi buktina bagi kayu si turah tepi lau anak kami enda, Tuhan. Erbuah i bas paksana, e mekap si mereken kemalemen ate man si nterem. Bage pe erbulung i bas la bulungna la melus-melus, tandana kami nggeluh jadi pasu-pasu man si nterem. E maka sangap i bas kerina si dahiken kami erkiteken si mehuli kin e. E maka bujur Tuhan, iperjuangken kami me enda i bas gedang-gedang geluh kami. E maka pasu-pasundu kekelengen kami kerina Mamre ras Moria, gelahna ia berjuang nggeluh i bas kemalemen ate. Sebab nggeluh kami enda bukan asal bahagia, bukan asal puas, bukan asal tenteram, sehingga kami bisa bebas melakukan apapun. Tetapi kemalemen ate kami enda mekap ras Tuhan, si perlu ipilih kami, karena kebahagiaan itu adalah pilihan bas kegeluhen kami. E maka bujur Tuhan, kataNdu enda nggeluh i bas kegeluhen kami. Sehat-sehat kerina kekelengenndu, i bas kegeluhenna pe pasu-pasundu, anak-anakna pe kelengindu, iberekenndu si terbaik. Perbeben geluhna pe berekenndu gegeh man bana. Bas kerina harapen-harapenna pe Tuhan si masu-masusa. E maka berjuang kami terus, Tuhan, untuk memilih kebahagiaan dalam hidup kami. Sebab kerina si reh ku tengah-tengah kegeluhen kami, banci erbansa kami lanai mampu memilih apa yang baik. Tapi tek kami, ikune kami ras Tuhan, pilih kami si terbaik. Bujur Tuhan, bage pe persembahen si nguedesken kami alokenndu gelah ipakeken gerejandu ku bas pelayanenna. Enda me toto kami, Bapa, i bas gelar Yesus ipeseh kami, dingen sibelasken pertoton Tuhan ninta ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelar ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi alemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami mado ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah dage man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur.